ETV Muuseum on muide vahet pidamata tegutsenud 20 aastat ja pidevalt iga päev käivad siin suured ekskursioonid ja huvilisi on murdu. No, kõige esimene eksponaat, mis on ukse juures avastan, näete, on seotud Eurovisiooni lauluvõistlusega aastast 2006 Ateenast. Kõikide maade märgid on siin olemas, näete, Eesti sinimust valge süda on siin ka olemas, aga ajalugu algab tegelikult siit samast nurgas. 26. aastal alustas raadio ja 55. aastal alustas televisioon. Nüüd on jälle kõik koos Eesti rahvusringhääling ja muide üks töötaja, kes 55. aastast alates praeguseni siis ETV-s töötab, on Jüri Päero ja meie tehnika osakonnas on ta tänase päevanegi tööl, kuigi just nimelt neil päevil tähistab oma 80. sünnipäeva. Muide selle ETV muuseumi teeb eriti põnevaks see asjaolu, et kõik absoluut, mida siin näete, sõna otseses mõttes toimib. No kui me astume näiteks kõige esimese sellise videomontaasi juurde, kuigi tegemist on siis filmimontaasiga, näete, siin on filmilint, vanasti ju videomakke ei tuntud, siis läks filmilindit üks lint ja teine on näete helilint, siis kui ma selle siit käima panen, ma vist kerima, ma ei oska seda tehnikat neesti tulla, see kõik töötab, näete. Näete, pilt jookseb, heli tuleb ja võimõtteliselt montaaž on olemas. Vanasti siis tehti filmilindilt see montaaž, siin oli selle montaasilaud, siit võtsid lindi, panid selle kokku, kleepisid, näete, lõikasid täpselt parajaks ja skotsiga kleepisid kinni ja see võis eetrisse minna. Kui Karl ei võidaks, siis need sõjad kirilua tegemises ei kaua. Siin on näiteks vanad fotoalbumid ja mis need eriti eriliseks teeb see, et need on tegelikult televaatajate poolt kingitud televisioonile. Näiteks Walter Toom seal Tallinnast on 56. 81. aastani teinud pilte üle ekraani, näete, pildistanud kõike siin diktor, näete, Rutt Püssi leiame siin ära inglise keele tunnist aastast 61. Tegelikult ei ole mitte midagi maailmas ka muutunud. Näiteks õnnestus minul Anuga saada selline vahva fotoalbum. See oli meil jäetud ETV valve lauda. Ja näete, selle on teinud ei keegi muu kui Jaan Evart Nõges fotograaf ja Marju Sats Viljandist detsembris 2011. Ja ta ei ole teinud mitte midagi muud kui pildistanud, näete, terve albumi jagu mind. Ja Anut ringvaate saatest ei kuskilt mujalt kui üle ekraani, kõik kuupäevad neulis on dateeritud ja Anust on täpselt samasugune teissugune album, ta on teinud terve sellise suure töö, näete. Me mõtlesime, et kingime ETV muuseumile sellised vahvad fotoalbumid, mis siis meie televaate on sellise suure rõõmuga teinud ja need lähevad auväärsele sellisele ETV muuseumi, näete, ülemisele riiulile, kus siin on selleks spetsiaalne koht säilitatud. See sama mobiiltelefon, siin ei ole ka mitte mingisugune juhuslik vana tehnika näide. Tegemist on ETV täiesti ajaloolise telefoniga, see pärineb siis 90. algusest ja konkreetselt 28. septembril, kui Estonia hukkus, siis sellega tehti esimesed otselülitused. Legendaarne Urmas Liiv isiklikult helistas siis selle sama telefoniga AK toimetusse ja Estonia hukkupäeval anti siis esimesed otsereportaasid eetrisse edasi mobiiltelefoni kaudu just nimelt sellest aparaadist. See sama metronoom siin on ka väga ajalooline. Täna 25 aastat tagasi on siis legendaarse Valdo Pandi saade ja igakord see algas siis sellise tiksumisega siis spetsiaalselt, kuna see oli otse saade, pandi see siis käima. Kui see käima läks, oli teada, et saate pea käis ja õige pea pärast seda ilmus siis Valdo Pant eetrisse. No, umbes 300 saate ringis ta tegi. 25 aastat tagasi Moskva väravail. Rasketes tõrjelahingutes olid Hitleri kõige võimsama armeegrupi mitte rünnakunooled nii tõmbiks taotud, et Führeri peakorter pidi esimest korda andma käsu üle minna kaitsele kõikidel rinnetel. Siin kaks sammu kõrval on aktuaalse kaamera kujundus. See on siis kõigepealt ehitatakse sellist vineerist maketil see kõik välja, missugune see välja võiks näha ja pärast ehitatakse. Kui te näete täpselt selline välja näeb, siin ümarkaared vineerist, keskel on see ümmargune laud ja siin see kultuuritoimetuse laud ja siin siis see ilmateate osa, et selline on. Kui tänapäeval on Euroopa Liidus 100 wattised pirnid keelatud, siis see näeb see pirn, see ka töötab muide, on siin sees 10 000 wattine pirn ja see tähendab siis 1000 korda rohkem. Räägitakse, ja see pidi ka tõele vastama, et kui kaks sellist prosjektorit, see prosjektor ja ütleme, noh, selline prosjektor, paneme selle ka põlema,
oma vahel vastakute olid võtteplatsil, kui oli vaja õuest midagi valgustada, siis võis siia ette lähedalle õues panna grillkana ja see umbes 50 minutiga sai täiesti valmis sellest kõlbas juba süüa teha. Ajalooline Ivo Nei Male kool, kõik mäletavad seda muusikat. Pühapäeva hommikute saade oli ja see sama, näete, ajalooline Male on siin muuseumis säilitatud. Vähe sellest ta töötab, minu mõelest näeb väga viisakas ja suurepärane välja, mitte mingit raskust ei oleks Male kooli praegugi teha. Räägitakse, et selle alguse Male kool eetris läks, oli Male ka siin ETV nii populaarne, et kõik koridorides vabal ajal mängisid pidevalt Malet. No need on kaks legendaarset kuju. ETV kõige esimene operaator Inno Vaarandi, täpselt selline kaamera ja Eesti kõige esimene diktor, Eesti kõige esimene telestaar Ofelia Mikk. See sama kirjutusmasin Eerika ei ole midagi muud kui Valdo Pandi isiklik kirjutusmasin. Kui tal kiireks läks, siis ta hakkas ise kirjutama. Ta oli selles väga osav ja kiire. See on siin muuseumis. On meil olemas taaskord võib öelda legendaarse Moidela Tõnissoni taskurätik. No Moidela Tõnisson on selline kultuurisaadete või siis võib öelda vist tänapäeva mõistes endine Anu Välba tema isiklik, näete, tema käsitööna valminud taskurätik. Ma palun küsimustele vastata major Endel Meibaumil. Kas teile kui miltsatöötajale dikteerib sõjaväeline kord mingeid erilisi reegleid sina ja teie kasutamises? Meie sõjaväeliste hulgas on juba ette nähtud määrustike alusel, et ülemate ja alluvate vahel kord on ainult teie. Ja loomulikult on meil ei midagi muud kui Juhan Paadami isiklik kiiver, mis tal on ka Eurovisiooni lauluvõistluse ajal, ehituse ajal kingitud, mida ta kandis täpselt üks kord, on siin museaalina loomulikult arvele võetud ja inimesed saavad seda vaadata ja kes söandavad, pähe proovida. Inimesed küsivad, et kuidas siis saab selline ilmateate pilt ekraanile, sest näete, siin on see kõik ära näidatud, ise saate tulla proovima. Sinine taust, seda nimetakse RIRiks, RIRi taust on siin, kus on selle valgus ära. RIRi taust on siin olemas ja näete, siin seisab siis ilmateate lugeja, siit oma eest ja siit oma tagant näeb ta siis pilti, siin ta teeb siis oma liigutusi, ütleb, et näete, siin Võrtsjärve ääres läheb ilm halvaks, tegelikult ekraanil midagi ei ole ja sealt ekraanilt siis ta näeb, kuidas see kõik toimub ja siin ka need kaamerad kõik töötavad, et iga päev niimoodi praktiliselt saate ennast ilmateadustajana siin proovida. Eraldi ruum on veel muuseumi nukutuba, kus me nüüd siin praegu oleme. Hunt Kriimsilma, 9 ametit, seda kindlasti te mäletate kõik kahjuks. Hunt Kriimsilm ise on nagu läinud aegade hämaruses kaduma, aga kuulustegelane näete Rebane on meil absoluutselt siin esindatud või mis kindlasti peaks kõikide rõõmu valmistama. Legendaarne saade Leopold ja näete Leopoldi vorm ja kuju on täiesti absoluutselt ilusti meil siin säilinud ja loomulikult ei keegi muu kui kuulus postikana. Olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei. No ja siin te näete muidugi kuulsa mõmmi ja aabitsa tegelajased kujusid, mis on ka siin kõik säilinud ja minu käes on siis muidugi mõmmi mask ja ma küsisin luba, mul lubati see isegi päev anna, nii et. Laias laastus 70. aastatel ehitatud ja sellistest materjalidest tehtud, et no ausalt öeldes isegi tänapäeval tundub ikka üsna usutav. ETV muuseumis on küll tõepoolest sellised asju, mida ilmtingimata tuleks oma silmaga näha.